Jichhax Warachi, naya maya kutimp purt'aniwayta, aka Dialogando ukaru. Yo soy de origen de cultura aymara, ukhampuni nayaxa parlt'asirita, pero departamento de estado Collasuyo, hoy se llama Bolivia. Bueno, nayaxa jichhüru arst'iri juta mä ciencia de la economía, jawk'a qullqi tuqit, manq'añ tuqit, jawk'anakat amuyt'iri jut. Entonces, aka urunakanxa wali qullqi tuqita añacht'atäptanwa, khitinakatix camponakan jakastan, jisk'a uraqininaka, jawk'anak. Ukhamaraki qullqi tuqit janiraki hasta taqikunas irxattawaxaraki, ukharux gasolinanakas irxattawaxaraki, jawk'anakatxa. Wali añacht'atakïxapta. Jichha ukharus yast yaqha problema utjakirakiwa, mä avión jalaqtaway, sas yast. Ukanakampis uka problemanakaki utjawayxi. Aka tiempo, último tiempo, aka gobiernonakax janjamakiw wal natakix apanaqawaxapxiti. Porque ukhamanakampixa wali añacht'añaruwa jiwasa, camponakïrinaka, minusanakasïrinaka, ukanakaruw q'al añacht'ayawayi. Qullqi tuqit, sa manq'añ tuqinakat, sa taqikunat irxattawaxi, jawk'a tuqinakat. Kawkirinakatix jach'a qullqininakapxi, qamirinak sapxi jichhürunakan wali jach'a qullqininaka, ukanakarukiw aka gobiernox yanapt'anaksa apayanxaraki. Kunjamatix yaqha nacionnakat mä mayt'asiwiw utjan siw, aka Fondo Monetario Internacional o mayaxa Banco Mundial. Banco Mundial, jawk'anakat maya yaqha utjarakiwa, BID. BID, Banco Interamericano de Desarrollo, jawk'anakat. Dolaranak mayt'asini por miles de millones de dólares. Pero uka qullqinakaxa janiw aka minusanakasirinakar purkaniti. Uka qullqinakax jupanakarux purini uka qamirinakaru, empresarionakaru, ukanakaruki purini uka qullqinakax. Jiwasaru mayt'chitas uka qullqi, mayt'at qullqinakxa, walispapï, por lo menos kuna uywanak uywasiñatakisa, jan ukax yapunak yapuchasiñatakisa, mayt'istas, mayt'akistaspay, jani jiwasaxa regalitos munksnatix, ¿no ve? Walispa uka qullqinakampixa, mä k'itax kuns lursna, yapunaks yapuchsna, achunaks achuyaraksna, pero wan uka maquinaria, o maquinaria, o sino jan ukax kuna tractoranak sañanis, walispay, pero janipi ukhamäkanitix. Ukat nayan amuyjaxa, kunapachatix mä derecha presidente sapxi qamir kastat manti, ¿no ve? Jupanakkama yanapt'asiwa. Jichha jiwasat mantixa, janikiw ukhamäkiti. Uka tuqit amuykipanxa, ciencia de la economía uka tuqit amuykipanxa, jiwasanakatxa wali atrasatjamakiw amuyutxa, ciencia tuqitxa janiw kus utjiti amuyu. Jupanakasti wali amuyunïpxiwa, pero engañañataki ukanakatakix wali jupanakax amuyunïpxiw apanaqañatakix. Entonces, ukham sirïpansti, kuns jiwasax lursna akur tiemponakanxa. Akham gobiernonakax mä marka, mä nación apanaqarinaka mantxapxixa. Jiwasanakarux janiw kunapachas ni ukarux aka nación apanaqañatakix lugar churkchistaniti. Jupanakax wali yatxatatäpxi uka tuqinakat kunjamar engañañas jiwasanakarux. Jichhür tiemponakanxa engañxispa jiwasaruxa qullqinakampi. Dirigentenakaru qullq waxt'arpayi, cuando presidente Evo Morales ukhatpach uk uñstayawayapxi, juk'amp permisospach utjapunpachänaw. Ukanakampiw amukt'ayi dirigentenak, jiwasanakanx camponakanx dirigentenïtanxay, principalmente ejecutivos provinciales, gobiernos departamentales, ¿no ve? Subgobernadores de la provincia. Ukanakaxay jiwasatakix utjchix jilirinakax irptiritakix, irpanaqiritakix. Ukanakax janipi jichhürunakan arsupkitix, aliq ukham mä adornjam ukhamaki. Kawkhichi kutinakansa wak'antatäpxaraki, mä uñrakjamaki, porque jichhürunakan jupanakaxa jiwasarux kunjamas jakasktan. Manq'atätan, janich manq'atätan, qullqinïtan, janich qullqinïtan, uñjañapächix, ¿no ve? Ukatakixay Dirigente satächix, ¿no? Ukatakixay numrstan jilirinak mallkunak, kunanak. Jupanakasti kawkir gobiernos mantpan. Ukat qullqi iraqt'asiñja, ukarukiw jupanakax munxapxi, yast ukarukiw bolsillopak yast jupanakax uka kunch'ukxapxix yast. Kawkiri waxt'istani yast ukaru alkatañtaki. Waliki. Jilata Felipe, jupaxa economía política, políticas económicas tuqita, pero inas akhama amuyt'aña walirakispa, jilata Felipe. Jumas sasktaxa, uka anqaxa markanakata, BID, uka Fondo Monetario Internacional, ukanakat juk'ampinak, kawkhat say mayt'aspan. Uka qullqinakaxa wali empresarios, ukanakaruw saranix saraktasa. Ukat chiqa, uka empresarionakarak man phuqhaspasti jani jiwasax, porque uka qullqix janixay markar purinkchitix, empresarionakaruxay purchix, ¿no ve? Gobierno ukaruy qullq ch'iqiyani, churani ukhamax, ukat jiwasax jisnay. Ya, jani nanakax markaxa, campesinonaka, akham, aksa La Pazanxa, yapump uywamp qamasirix qullq uka mayt'anipktaxa, uk katuqapktix. Jumanaka churapta uka empresarionakar ukat. Uka empresarionak man phuqpan sasay saraksnax. Bueno, mä arst'äwikiwa, es un programa dialogando, ukat ukham amuyt'asktanxa, jumampi nayampi. Bueno, ukas ukhamaspay, wali jupanakatakixay qullqix mayt'atax jutchix, pero janipi ukhamakitix. Jupanakax mayt'asipxixa, jiwasan sutisxaru, jiwasa taqi manuxtanx, yasta. Say. Jiwasapi phuqhañasax impuestonakampi, taqi ukanakampix. Jani jupanakaru a lo menos jichha jichhiri gobiernoxa, jisxiw jupanakaruxa, jani impuestopxapxanit, chixay, todavía jach'a qullqininakarux. Say. Jiwasarusti agricultores khitinakatix yapuchirinaka ukanakaxa, 5% pagansi. Nayaxa achuya ch'uq sañäni ya. Mä 2 quintal o 3 quintal, 10 quintal achuya, ¿no ve? Mä 1000 boliviano alkt'asixa, uka 1000 bolivianotxa, 100 bolivianoxapi, 100 bolivianopi churxañakax estadorux. 5%. 5%, a 50 boliviano, 5%. Sinat. Sinatxa 5 boliviano, milatxa 50 boliviano. Sagrado churañakax jawkha maysistux jiwasarux, pero jupanakarusti perdonasjama churxi, jani jupanaka pagxapxanitsi. Más bien libre. Ukas kunjamaxarakista, ñamax. Ukax kunjamaxaspa, ya, jawkhamay jupanakax. Jupanakkama jach'a qullqininakaxa yanapt'asipxiya. Jichha jiwasat mantaspaxa, janiw yanaptkarakistaspat ukhampach iras mä juk'anak. Pero janiw rijkistanitix. Ukataw jichhüru uka tuqit amuyt'irutaskta, qullqi tuqinakata, taqi ukanakat. Jichha jupanakaxa, janiw qullqix utjkit chixay, no hay plata, si, janiw qullqix utjkit. Ya gasolina alañtakis utjkit, si. Bueno. Mä kullakaxa sanay, uka avionat jalaqtaskix ukaxa, yast qullqxa, ukhamas ninampiris phichhantxapxixa, si, ukat. Wajchanakar, ukanakar churaskaspax, si, ukat. Janiw gobiernox sixa, janiwa, uka qullqxatwa jaqix jiwarayasispan. Jan jaqixa jiwarayasiñapataki, ni jan jiwatas utjañapatakiwa ninamp phuchhantataxi, sasay. Ukhamanaka, a ver, este es un, aka wakichäwin ukham amuyt'asktanxa, jilata Felipe. Chiqas uka aviona jalaqtaway, ¿no ve? Ukat yast qullqix walja 17 tonelada, si, más bien casi mä pä camionada, ukhamaspa 17 tonelada waljay, mä tonelada 20 quintalaniw, ¿no ve? Entonces, walja qullqipuni jalaqtawayix. Jupanakan amuyunakapax kawkhat akat apsuskchi, uwin puriyasinkapchi, pero walt'at qullqipuni yast, uk phuchkatapx yast. Mä chiqapanxa, jupanakan kunachinxaya, amuyunakapaxa, wali qullqi apañaya, uka dólarar kutikipstayaña, uka dólar apasxañ yaqha nacionanakaru, siemprepuni jupanakax dólarnak apasipxix, porque jiwasaruxa, uka papel qullqikpin churxistux jiwasan, uka qullqinakax janixa valornikchitix. Ukhamawa, ukhamawa chiqasa, jila kullakanaka, programa Dialogando ukan khitinakas jilanakas purt'anipxi kullakanakasa, ukham jupanakampi aruskipt'asktanxa. Jilata Felipe, pachakixarakiw ukhamaxa jumampi aruskipt'añkhi, ya jilaw suyt'karakixa, yaw katuqt'a, tukt'añtaki. Bueno, ukhamasti aka mayanakan purt'anirakiña walikiwa, entonces, Chhurchhurnakan amuyasiñäni, jichhaka gobernadorana, alcaldenakata, kunakatak wal chhuktasipkiniw, ukanakarakis, ukanaka jiwasar yanapistanti, janiy yanapkistanitix, ukanaka solamente bolsillop gant'asiñ, ukatak wal chhukunakapchixnawi, ukanakarux más bien, ukanakana chhaqpan siristwa, jan votapxamta uka alcaldenakarus ni gobernador, subgobernadornakarus, nada, porque jupanakax janixa yanapchistantix, antisxa manq'at jiwaraychistu jiwasanakaruxa, listo, ukch'ampi naya tukt'ayawirista yaqhurnak purt'anirakiña. Waliki, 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 jilata Felipe, waliki, jikisiñkama, sasin.